kapalalan sa katalusan asin karahayan dahil sa ilang paglipahan magdalay managan sa paman sa tuwing ang tabayan na sa tuyang mapapibig. Love knows no boundaries. Yan ang pinatunayan kan piling persons deprived of liberty couple sa Tabaco City District Jail. Sa ibong kaya kan mga rehas, ang pagkaminuotan ninda, dainanggad na makakatibag. Kaining Sabado kan ikasal an unsing pade sa mas wedding kanasabing pasilidad. An inmits na sindamalin asin Wilfredo, ang pira sa mga benepisyaryo. Antes na makulong, nag-iba na sinda sa sarong-harong, asin biniyayaan nin tulong aki. Alagad, huli sa mga salang desisyon, pareho sindang nakakulong. Sa ibong kaini, ang lambang saruman giraray daan sa indang pipilion na makaiba hanggang sa kahuri-hurihan. Kaya nga ni mas maging sagrado ang sa indang pagminootan, pinili na nindang maikasal. Taugma kami ngunyan dahil natupad na yung pangarap namin na makasal sa padi. Magmamantabi na nakasal kami sa araw kayo ng okasyon. Masayaan po kami sa Laugang Kulungan. Yan man giraray ang pag-ibanan ninyo. Sigon kay TCDG Chief Inspector Ralph Vincent Bobis, o beto nindang mabasbasan ang pag-ibanan kan sa indang PDL couples, maski ang mga ini ang nasa laog kan kulungan. Ito pong religious aspect na binibigay po sa kanila sa tulong po ng ating mga lokal na gobyerno. Indeed po, love has no boundaries. Ika nga, hindi napipigilan ng pader, hindi napipigilan ng rehas ang pag-ibig. Kapag talaga nag-iibigan, walang, sabi nga, hamakin ng lahat, masunod ka lamang. Dugang pa niya, ang pagtangro ninda nin libreng kasal sa mga PDL, bako sa ng simpleng seremonya, kundi pagbistuman ninda sa diretsos kan mga PDL na mamuot asin magkaibanan. Ang sana po, pahalagahan po natin, pahalagahan po nila yung binibigay na opportunity ng government. Laom kan Tabaco City District Jail na lugod, mas naging pusog ang pagkamuot kan mga bagong kasal, asin maging dalan para sa pagbabagong buhay. Para sa mga baratang Tatak Bicol, Hercules Parbasana.